Экспозицире пилӗкҫӗре яхӑн живопиҫпе графика хайлавӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Анатолий Рыбкин Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тата чӑваш халӑх художникӗн ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Ӑна сӑрӑ ӑсти 75 ҫул тултарнӑ ятпа йӗркеленӗ. Тӑван кил вучахӗ пиртен кашнине уйрӑм хӑватпа хӑй енне туртнӑ пекех, ҫакӑн пек ят панӑ курав та Анатолий Рыбкинӑн ӗҫтешӗсемпе ҫывӑх ҫыннисене кӑна мар, пысӑк маҫтӑрӑн пултарулӑхне хисеплекен республика ертӳҫине те, министрсемпе депутатсене те, вӗренекенӗсене те пӗрлехи уява пуҫтарчӗ. Ӳнер музейӗн мӗнпур залне йышӑннӑ картинӑсенчен ӑшӑ килет. Ҫак чун-чӗре хӗлӗхӗсене хускатакан шедеврсем килес ӑрусене те тӑван ене, ҫуратса ӳстернӗ ҫӗршыва, пурнӑҫа юратма вӗрентӗҫ, терӗ Олег Николаев. Пир ҫине ӳкерӗннӗ сӑнарсем тимлӗ куракана художникӑн иртнӗлӗхӗ, ӳсӗм ҫулӗ, кулленхи пурнӑҫӗ ҫинчен каласа параҫҫӗ. Кирек мӗнле кӑсӑкланупа иленӳ те тӗлӗнӳрен пуҫланать пулас. Анатолий Петрович та мӗн ачаран ӳнер тӗнчине туртӑннӑ. Пик чухне акӑ стена ҫинче ҫакӑнтаратчӗҫ репродукцисем. Шишкинӑн, Саврасовӑн картинисем. Кайран ҫавӑн пек пурнӑҫ ман ӑнса пычӗ темелле. Кайран вара эпӗ акӑ чӗннӗ картинӑсене оригинал тетпӗр халӗ. Микеланджелоне те куртӑм, Леонардо да Винчи. Ҫутҫанталӑкӑн ҫӗнӗрен чӗрӗлсе ҫеҫкеленес хевти, кулленхи ӗҫре канлӗх тупса ватӑлакан аннен шухӑшлӑ сӑнарӗ, хуҫалӑхра усӑ курса кивелнӗ пӗр-пӗр япала е палламан ҫыннӑн пӗркеленнӗ пит-куҫӗ, пуринче те эпир темле асамлӑхпа хамӑра пӑлхантарса тӑракан туйӑмсене палласа илетпӗр. Пурнӑҫ чуппине чарма пултарнӑ картина ӗмӗрлӗх ҫинчен шухӑшлаттарать. Пӗр иртнӗ вӑхӑта каялла тавӑрма ҫукки ҫинчен, кашни саманта хакламалли ҫинчен аса илтерет. Ҫур ӗмӗр ытла Питӗр хулинче пурӑнсан та Анатолий Рыбкин тӗнче ҫине чӑваш асамат кӗперӗ витӗр пӑхать, терӗ ӳнер музейӗн пуҫлӑхӗ Геннадий Козлов. Асамат кӗперӗн ҫичӗ тӗс тетпӗр эпир. Рыбкин унта 77 си курма пултарать. Капӑр ӳнерҫӗсем пур, лайӑхраххи, начартараххи уйӗнчен мар пӑхатпӑр ҫав ӳнер тӗнчине. Шалтан тухакан япала вӑл. Ӑш туйӑм, шалти тавракурӑмпа пӗрле тӗнчене юратни, Тура юратни, хамӑр халӑха юратни шалтан тухса сӑрӑсем ҫине каймарӗ пулсан ниепле те, ниепле те урӑхла пысӑк ҫӳле кайма пултараймасть ӳнерҫӗ. И хӑйӗн почеркне те тупаймасть. Анатолий Рыбкин Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ. Унӑн амӑшӗ Татьяна Арсентьевна кӗҫӗн классен учителӗ, ашшӗ йывӑҫ каскалакан ӑста тата пахчаҫӑ. Кукашшӗ республикӑра хор йӗркелекенсенчен пӗри. Краҫҫын лампин ҫутипе пӗлӳ пухса ӳснӗ ача пысӑка вӗренсе тӑван халӑхшӑн ӳнерте хӑйне евӗр хӗвел ҫутма пултарчӗ. Пирӗн аннесем пӗрле пӗр шкулта ӗҫленӗ. Унсӑр пуҫне унӑн амӑшӗ манӑн пӗрремӗш вӗрентекен пулнӑ. Кайран та хамӑн аттепе анне ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайсассӑн, мӗншӗн те пулин, кампа та пулин калаҫмалли пулсассӑн эп яланах ун патне чупаттӑмччӗ. Хамӑн анне вырӑнне вӑл ман хӑй уйрӑлса кайичченех анне вырӑннех пулчӗ. Унсӑр пуҫне унӑн кукашшӗ пирӗн ялта пулнӑ. Вӑл 100 ҫул каялла пирӗн ялта хор йӗркеленӗччӗ. Вӗсем ватӑсем пирӗнпе кӳршӗллӗ урамрах пурӑнатчӗҫ. Вот. Ачапчаранах вӗсем йӑмӑкне ҫавӑтатчӗ те вӑл урам тӑрӑх сумка йӑтса, карҫын йӑтса кукашшӗсем патне килетчӗ. Питӗрти ӳнер академийӗнче аслӑ пӗлӳ илнӗ художник ялан ҫамрӑксем хушшинче. Вӗсемпе пленэра тухма е диплом хӳтӗлеттернӗ ҫӗре ҫитме те вӑхӑт тупать. Яш-кӗрӗмӗн унран вӗренмелли нумай. Анатолий Петровичӑн ҫитсе курман ҫӗршыв та юлман-тӑр. Пултарулӑх ҫул ҫӳревӗсенчен ҫӗнӗ ӗҫсемпе таврӑнакан ӳнерҫӗ пире малашне те хӑйне евӗр куравсемпе савӑнтарӗ-ха. Мана интересно, мана чун туртать. Ӑна такам каланипе ӗҫлеместӗп эпӗ. Вот ҫын юрӑ юрлать. Мӗн пирки ӑна ҫулӑмпа юрламаҫҫӗ, он юрлас килнипе юрлать. А махавӑн та ӳкерес килет, юрланӑ пек ӳкерес килет. Значит, ман чун туртать. И хама-хам, о, тата ӳкермелле тесе нихҫан та ҫук. Ман ҫапла ӳкерес килет, ҫапла ӳкерес килет. Тӑван кил вучахӗ курав Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче куракансене нарӑс уйӑхӗн 11-мӗшчен кӗтет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Андрей Шоклев.